Kat miti Group 1 sa Lutsod. Anya dagiti rumbeng ken aramiden dagiti pamilya iti purong. Tapnog talinaed ken nagtuloy iti simbahan dagiti napanglaw. Pagtalinaeden tinirog iya misyon. At ikinlamayat ken sangsang kamaysa ang mangituloy iti misyon iti bukod a pamilya, barangay ken gimong, nga daan kinatibker ti kananaken ang mangirupir ti kardengan ken daan bukod a pagtaktakderan. Anya dagiti rumbeng ken aramiden dagiti pamilya iti puro, tapno agtalinaed ken nagtuloy iti simbaan dagiti napanglaw, ragokto apo dagiti sungbatmi. Pagtalinaeden ti misyon iti kananaken, ket itultuloy ti panangisayangkat kadagiti aktibidades iti gimong. Agkaykaysa dagiti pamilya nga mangirupir iti misyon no saan akayat ti padi a sumukat. Itultuloy ti panangirupir ti kardengan ket ituloy ti mangtuntun ti kalintegan. Itultuloy ti tungtungan pamilya amang tubay ti kananaken dagiti anak ken ubing nga agtutubo. Agbalin tayo anatidker saan tayo nga palubos ang makabisi tayo iti panagaken iti aktibidades ti simbaan. Datayo ti rumbeng nga manginfluensa haang nga datayo ti influensyahan da. Anya dagiti rumbeng ken aramiden dagiti pamilya iti puro. Tapno talinaed ken nagtuloy iti simbaan dagiti napanglaw. Sungbat nga Group 3. Ituloy lata ti misyon nga narugyanan oray saan to nga rakupen ti padi. Tinarugyanan na misyon. Agbalin anatibker amang ituloy ti misyon iti bukod a pamilya ken gimong. Agtalinaed anapakumbaba ken na simple. Desimet ti sungbat nga Group 4. Anya dagiti rumbeng ken aramiden dagiti pamilya iti purok tapno agtalinaed ken nagtuloy ti simbahan dagiti napanglaw. Agtalinaed et natibker ti misyon. Panamtughat ti kinlong arami. Agtutuloy ti agamiris kadagiti pasamak. Ituloy ti panaginnadal ti misyon. May palagit iti sumukat a padi ang may tuloy lattay ti misa. Sungbat ti Group 5 ti sa Lutsod. Anya dagiti rumbeng aramiden dagiti pamilya iti puro. Tapno talinaed ken nagtuloy ti simbaan dagiti napanglaw. Tugngaren to ti padi no saan na sayaat dagiti aramid na ang makadadae ti misyon. Rumbeng a pagtalinaeden kayo tinayuswat a misyon. Masapul tinatidker a paginaken ken sangsang kamaysa nga mangirupir tinairugi a misyon. Ituloy ti misyon iti bukod a pamilya ken iti puro. Itultuloy dagiti aktibidades iti gimong.